बचाना है। हम हैं अराकान रोहिंग्या साल्वेशन आर्मी, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Mor bái asíne ARSAr azu furaliye, bóinaindólloi, nizor bái futaindólloi, nizor maa loi, nizor baf loi. Bekkúnore botha aní bari didi mor báiye Arkanor zominot góli de. Onorá soóya. Mor báiye bekkúnore átor mazé botha dóra didi, iín aró beci cúndor cúndor foto ókkol asé. Juan mela uain asé de etolla aññí di no farir de. Hondilla cúndor cúndor gorí mor báiye foto ókkol háñze háñzaiyaré, endilla bóinaindóre, bái futaindóre, bái biyaindóre, bafore, endilla gorí mor báiye bekkúnor matár mazé ARSAr botha baní didi. Mor bái zedin zargói, hédin mui mor báiyottún, mor báiyolla hotá hoilé mui kúñcba fom, cóitor kúñcba fom mor báiyottún. Mor maa bafore dil báñgi no hon de. Toóu Muhammad Husenore hoibolla niyot accíl. Muhammad Husenore híyanor ekka politik gúraiyaré hoilum. Muhammad Husen, tui ittar no zaicce na, hoddin bade zaicce na, beça ekkana gorí enkoyom. Te ite hoódde mazi, aññí yadduwa Molkosor mottot asé, ekkada ujor dahá félaiyi, abbar ujor daháli yían gom no óibo, aññí zaigói. Enkoyaré ar mor bái Muhammad Husen giyé goi de. Buijjó né? Toddul Nur Alim beça. Mog bagir bútore ták goiccé re beça, Toddul Nur Alim. Toddul Nur Alim Mog bagir bútore ták goiccé re beça. Mor bái Muhammad Husen hóbor fadde óite gile, zeto boro uggúa komandar óibo uggúa mor báiyore rakí no faribó. Mor báiye háitor bodola loibo beça. Ibá Muhammad Husen sinón no ni beça? Dinot duñjja fela de ibá. Sinón né? Muhammad Husen asé. Arkanor zominot asé. Amanot Cáh asé. Arkanor zominot Amanot Cáh asé. Amanot Cáhr bái, Muhammad Yasinor bái, Muhammad Husen asé beça. 2016 mazé uiththé Naypyidaw mazé. Paname Salame Ulla Muhammad Ume Muhammad Husen buli hoiyaré Naypyidaw uiththíl hotá. Hoçé Naypyidawttú lami accíl de hítarar nam. Ehón ARSA goródde hínde ehón aiyér de. Paname Salame Ulla buli hoiyaré Naypyidawttún lami accíl de tarár nam. Hotá buzón né? Military re mari aré buk uddá haríla félai de, híin óilde mor báiye. Military re mari buk haríla félai de. Buk hoilé fothú mari mari edún, zak fothú edún fottí raikké giyé, military ma thong no goré fothú, buk híin loi félai de, hát guáingor buk loi félai. Añáttu Muhammad Husene. Híin ende thuiya muiya fuain no. Ende name sinno tuáñrar sáte mabur boni goijjé, héndilla dikko diri tuáñra mabur boni táigila. Hodún tokolif faiyaré yó mor bái embe dec aiccé, sai asé. Nakkaça de añcor fán lazzu fán. Nakkaça de buli ói ar maincór nuwaice ekka. Assalamu alaikum warahmatullah. Ó bái, holiza bari dite sar. Mujahidin bái, godo jole holiza bari dite sar, buijjó né? Monore bordac gorí no fari der. Matare tir gorí rakí no fari der bái. Aijja etto bosór halla buli ki gorir? E Rohingya la ki gorir? Rohingya ki gorir? Monore buzai no fari modde bái. Buijjó né? Raite dine gúm no zar, feçor bát no zar. E báfa sintar mazé. Buijjó né bái? Aijja añár bái no, ibá añár bái, ibá añára foran dite giyé de, añára zan dite giyé de. E bái, ere dóri de odde, ó Sudanir fuain. Hodin basibi duniyar mazé, hodin tákibi. Filistinor kaháni no dehór. Monore buzai no fari modde bái, fúni ane. Aijja ibá halla buli ki goittó giyé de, yián báfi saiyé né Sudanir fuain de, ze tará dóri diyé, Mog bagire dóri diyé. Aijja uáicca tirícca zolot táki, hái no hái, halla buli ki gorédde, yián báippe né. Buzi faijjí buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Keén asó bái, gom asó né? Allah gom rakók. Allah buzibar mazé tákok. Allah sóhi salamot rakók. Bái, hotá ín fúni ene háliya sukor faní rakí no fari né buzó. Dil beci hinde háilla. Tuáñr bái né, ibá añár bái, ibá Salila Rohingyar bái, buijjó né? Aijja tuáñr bái buli hoiyé né, hotá ín hoiyum de no buzó. Hoiyum Nur Alim mare, tui ki ki faran hái dilo. Beci din basi no faribi. No buzó. Ibá Salila Rohingyalla zan dibolla giyé de bái ibá. Aijja añárattún, e bái, o bái, añárattún forok nái, no buzó. Háile foran dil beci haindi. Tuáñlla háile sukor faní rakí no fari. Buzó na? Duniyai direct báñgi fán lage háile. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Keén asó gurufór báiyain? Gom asó na? Beggúnore Allaye gom rakók. Tó Nur Alim miya, céari fara mor dalal buli hoór. Toré hoóiddiya. Ki céari fara hoóiddiya ki demokresi óigiyé né ki Mog bagilla? Nái tuáñralla demokresi óiye dé. Ó Nur Alim miya, Mogor dalal. Beci din basi no faribi, thaimor ofekka gor. Thaimor ofekka gor, beci din basi no faribi. Añárar báiyor zilla Mog bagir diyór cóhid gora faiyós. Tui héndilla jahannamot zabi ki buzi faijjós na? Tui ehón beci basibi de no. Ói Filistinor mazé no dehó? Boai boai jasus ókkole guli maijjé de Sudanir fuain. Tuáñrar moot óile hát, tuáñrar moot óile óibo, mone raikkó. Ekzonor zagat 100, 150, tuáñrar hándanottu 100, 150 fura foribó. Tuáñrar hándanottu. Buijjó na? Ki ki farane kúzar hái dilo, ó Sudanir fuain. Ki ki farane kúzar hái dilo, beci din basi no fariba. Tuáñrar bafe tuáñrare basai no faribó. Tuáñrattu ki ki farane kúzar hái felo, ó Sudanir fuain. Haré gosá diyós fán laiggé, gosá haré diyós fán laiggé. Tuáñrar maanne koré loijje gosá diyé goi de, haré gosá diyós fán laiggé. Beci din basi no fariba. Buijjó na? Ó Mog bagir dalal ókkol, Nur Alim miya tarare hoóiddiya. Sudanir fuain hái dilo. Beci din basi no fariba. Ki ki faran kúzar beçi fuain dahá fai felo. Ó Sudanir fuain. Assalamu alaikum warahmatullah. Alaikum warahmatullah. Keén asó gurufór báiyain? Gom asó na? Forda fári zaito sar, bútore holiza fári zar goi. No buzó? Ó céra farar manúic, tuáñrare homot diya. E Nur Alim miya, toré hoóidde. Buijjós na? Solila zedún asé beggún Rohingya ARSA. Tuáñra kessú bal félai no faribi na, buzós? Mog bagi dalal gorí kessú félai no faribi. Cér furailé zabi goi. Cér furailé zabi goi. Beci din basi faitti no. Zeén gorí furaiyós Yasinore, tuáñrar hoiyát illa mani lois. Buijjó na? Ki ki faran kúzar hái dilo. Ki ki faran kúzar hái dilo Sudanir fuain. Beci din basi tiki no faribi. Buzá nai, añára fali di, añára fali di, añára hábai di, añára fali di, añára sukor gúm no di, feçor bát no di, din raite mehénot gorí di, añára gorí di, añára sallai. Añára bordac gorí no fari, hono kessú óile. Keéngori bordac gorí? Añára sai zodi tui théng mazal goille óile añárattú ga ga gorí zole. Añára sattú fet koraile añárattú matá gura. E añára salla raite din gúm no zair. Eéñttu zodi honó uggwá báiye zodi accident óile añárattú fara zaitó. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah.